A chroeso chi yma yn enw'n Harglwydd Ysy Gris. Mae braf eich gweld chi i gyd yma. Braf cael cwrdd efo yn gilydd. Croeso hefyd i rieni Debs, Malc a Sil. Mae braf iawn cael eich cwmni chi. Oedd hi'n braf yn doedd nos Fercher. Rhai o'n ni oedd wedi llwyddo i yma yn y cyfarfod gweddi. Cyfarfod gweddi ar y cyd efo eglwysi eraill yma yn y gogledd, calonded o weld cymaint o wynebau gwahanol. Oedd hwnna'n hyfryd yn doedd, calonded o weld rhai o Falsarnau, o Tan y Coed, o Eglwys Bach ac o Cildwrn. Ac i ni barhau gofio am yr eglwysi hynny yn gweddiau. Sos yma, heddiw cyfarfod am 5 fel arfer ar Zoom. A dwi'n pregethu pnawn yma hefyd yn Halybont, felly gweddiwch bod y gair yn glir yno i'r rhai sydd yno. Yn ystod yr wythnos cyfarfod gweddi, nos Fercher, cyffro selar nos Wener yma? Na di, oce. Brecwest dynion bore dydd Sadwrn. Na fo. Dwi'n credu bod ni'n iawn tro yma'n dweud bod ni'n mynd draw i Fethel dydd Sadwrn yma i'r brecwest dynion. A wedyn cofiwch wythnos i nos Fercher cyfarfod aelodau i ni gael trafod nifer o bethau mi ddaw papurau i gyd yr wythnos yma gobeithio i chi allu gweld be fyddwn ni yn ei drafod. Dwi'n credu mae dyna'r prif bethau i sôn amdanyn nhw. Beth arall mae rhywun eisiau i godi? Na, dyna fo. Ga i ddarllen salm i ddechrau. Mor dda ac mor ddymunol yw i bobl fyw'n gytun. Mae fel olew gwerthfawr ar y pen yn llifo i lawr dros farf Aron, yn llifo i lawr dros goler i wisgoedd. Fel gwlith Hermon y disgyn i lawr ar fryniau Seion. Oherwydd yno y gorchmynodd yr arglwydd ei fendith, bywyd hyd byth. Y salmydd yn cymeryd darluniau fanna. Olew yn llifo i lawr dros farf Aron. Aron yn archoffeiriad, yn cael ei eneinio i fod yn archoffeiriad, i fod yn gyswllt rhwng cenedl Israel a Duw, a gwybod bod bendith Duw yn llifo trwy'r offeiriad a trwy'r aberthau i'r genedl. A'r darlun arall sydd yn darlun rhyfedd mewn gwirionedd, gwlith Hermon yn disgyn ar fynydd Seion. Rwan oedd mynydd Seion yn Juda, yn ne y wlad. Mynydd Hermon reit yn y gogledd. Sut allai gwlith o'r gogledd ddisgyn ar fynydd Seion. Dim ond wrth i Dduw wneud rhywbeth rhyfeddol, ac yn yr ardaloedd yna, da ni'n gwybod bod y gwlith mor werthfawr yn y cyfnodau sych hynny, y gwlith yn disgyn a'r cyfan yn dangos bod Duw yn bendithio. A mae'r salmydd yn dweud, dyna sydd yn digwydd pan da ni'n dod at yn gilydd. Pan da ni gytun yn ceisio yr arglwydd efo yn gilydd. Gadwch chi ni weddio. O Dduw'n tad, da ni'n diolch i ti am fore newydd ac am gyfle newydd i ddod at yn gilydd fel hyn i geisio dy wyneb di. Da ni'n dod o Dduw'n tad o wahanol sefyllfaoedd. Rhai ohono ni wedi cael wythnos dda, rhai ohono ni efallai wedi cael wythnos anodd ac wedi stryglan. Ac eto, rwan, da ni'n dod i gael lloches yn dy gwmni di. A da ni'n gofyn ar yr ysbryd glân ddod a chynesu'n calonau ni gyd. Gad ni efo'n gilydd brofi llawenydd a chysur a chymorth yn yr efengil. A gad ni fedru o'n calonau, fedru dy ganmol di, dy ogoneddu di, dweud wrth yn gilydd pa mor rhyfeddol o dda a thrigarog
wyt ti o ddiwn tad. Felly helpa ni efo'n gilydd rwan, a da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Ni wedi dewis fel emyn gyntaf, emyn dwi'n hoff ohoni, pedwaredd yn y llyfr emynau, o am dafodau fil ar gân i'n prynwr i roi mas fawl a gogoniad far y glwydd glân, gorchestion mawr ei ras. Does neb yn heiddi cael ei ganmol fel yn prynwr ni ar arglwydd Iesu Grist. A mae un pennill yn arbennig fyddwn ni falle yn meddwl sydd yn gallu bod yn gymorth pan fyddwn ni'n mynd ymlaen i ystyried y gair bellach ymlaen. Fyddariaid clywch. Ni oedd yr arglwydd Iesu yn agor clustiau'r byddar yn doedd. Fyddariaid clywch. Rhowch iddo nawr chwi fidion. Chi sy'n methu siarad. Oedd Crist yn agor gennau y Midian yn doedd. Chi sy'n methu siarad, wel rwan dyma'ch cyfle chi i roi clod yn llu i'r arglwydd. Chwyddeillion. Dyma'ch meddyg mawr. Crist oedd yn gallu agor llygaid y deillion a'r cloffion, llemwch chi. Ac yn sicr beth bynnag ydy'n angen ni y bore yma. Mae Duw yma fel meddyg i feddyginiaethu'n calonau ni, a da ni'n gallu ganmol o felly efo'r geiriau rhyfeddol yma. Gret, cael chi fan yma. Right, hyfryd iawn eich gweld chi gyd yma. Pawb yn iawn? Ydych? Di blino, rhain o'ch chi? Ie. Rhywun di bod yn steddfod ddoen cystadlu? Na? Chi yn mynd i gystadlu rhywun? Ydych chi'n meddwl rhai yno chi? Ydych? O, reit, na fo. Reit, wel. Peth cyntaf dwi eisiau ydy, dwi eisiau holi chi rhywbeth. Tro diwetha o'n i yma,
Ddaru ni ddysgu adnod. Os rhywun yn cofio'r adnod yna rwan? Gai ofyn os rhywun o'r oedolion yn cofio'r adnod? Reit, mae yna rai wedi rhoi dwylo fyny. Ben, ti'n meddwl bod ti'n cofio? Mae fi yw'r un Duw a ddoi heddiw ac am byth. Agos iawn iawn. Agos iawn iawn. Gawn ni yr adnod fyny. Iesu Grist, yr un ydyw, ddoi a heddiw ac am byth. Na mo, reit. Oeddech chi'n mynd i sgwyl i mi ddechrau fel yna heddiw, nag oeddech? Na, reit. Wel, ein adnod gwerth i'w chofio, felly falle byddai'n gofyn i chi eto amdani rhywbryd pan byddai yma yn pregethu. Reit, beth bynnag, heddiw o'n isio sôn am rhywbeth arall, a gawn ni'r llun nesaf. Os rhywun ohonoch chi wedi cael pos fel yna i'w wneud, ia? Neu be ydych chi'n neud, ydych chi'n trio gweithio allan, mae saeth yn pwyntio fewn yn y top, a ydych chi'n trio gweithio allan be ydy'r llwybr mwyn gallu cyrraedd allan ochr arall. Weithiau, da ni'n mynd efo pensel neu pen, a da ni'n trio yn mynd, a da ni'n mynd yn styc, achos da ni'n mynd i'r rwle da ni ddim fod mynd, a wedyn ni'n gorfod dechrau eto. Iara? Ie, da chi wedi gweithio allan sydd i fynd. Reit, gawn ni'r llun nesaf ta. Reit, fan yna, nid pos i chi wneud ar bapur, ond pos i chi wneud trwy gerdded. A da chi'n gorfod trio ffeindio'ch ffordd trwy'r holl wrchoedd yna. A mae yna un ffordd i gael allan. Be fysa'n help i chi i fedru cael allan o fanna, Juda? Map. Ie, fysa map yn gallu bod yn help yn bysa? Ne? Ffôn. Ie, fysa ffôn. Na fo. Ie. Duw. Ie, mae Duw yn gallu'n helpu ni. Ond nid dyna'r ateb i'r cwestiwn yma, bod y cwestiwn. Be fysa'n help i ni de, ydy, fysa rhywun yn rhoi arwyddion i fyny. Gawn ni'r... Sa ni'n gweld yr arwydd yna. Rhyw ffordd, byddwn ni'n gwybod, wel na, dim dyna'r ffordd i fynd yna. Chos mae'n dweud, dim ffordd allan, ie? Ie, wel, dyna fo. Mae angen arwydd ti'n gallu trystio, yn does? A be am dyna'r arwydd nesaf? A fan yna, dim arwydd o'r mesi hynna'n ydy hwnna, ond da ni'n gweld yn y gwylod mae yna arwydd yn pwyntio ffordd allan. A sa'n ni cael arwyddion fel yna fysa nhw yn gallu dangos i ni y ffordd. Ynde. Mae arwyddion yn bwysig. A heddiw yn y bregeth, dwi'n mynd i fod yn sôn am rai arwyddion. Achos mae yna arwyddion, mae'r Beibl yn rhoi i ni. Arwyddion, am pa ffordd i fynd. Ac yn arbennig, mae'r arwyddion yn y Beibl yn gyd yn pwyntio at un man, neu at un person. Ie? Iesu Grist. Dyna fo. I ddweud i gwir, ar ddiwedd y gwasanaeth bore yma, da ni'n mynd i gael y cymen a arwyddion sydd yn y cymen, mae yna fara, a Iesu'n dweud bod hwn yn arwydd o'i gorff o. A mae'r bara wedi cael ei dorri, fel oedd ei gorff o'n cael ei dorri wrth iddo fo gael ei groeshoelio drosto ni. A wedyn mae'r gwyn, lliw coch, lliw fel gwaed, a Iesu yn dweud, dyma arwydd a'ch atgoffa chi bod yng ngwaed i'n cael ei dywallt mwyn eich glanhau chi o holl bechoder, holl bethau drwg, a dod â chi nôl at Dduw. Arwyddion. A mae yna lot o arwyddion gwahanol. Pan ydych chi'n clywed stori o'r Beibl, neu darllen y Beibl, a ydych chi'n gweld rhywbeth, holwch,
Sut mae hwn yn pwyntio fi at Iesu Grist? A wedyn, wrth i chi feddwl mwy am sut mae hwn yn pwyntio at Iesu Grist, mi fyddwch chi'n dod i wybod mwy amdano fo. A dyna'r peth mwyaf gwerthfawr gallwn ni gael. Bod ni'n gwybod, nid jyst gwybod mwy am Iesu Grist, ond ar ôl gwybod mwy am Iesu Grist, bod ni'n gallu dweud, Arglwydd, dwi'n dy garu di, dwi'n credu yno ti, a dwi eisiau ti fod yn arglwydd y mywyd i. OK? So, diolch i chi am ddod, a da ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rwan. Dewch chi aros fama tra da ni gyd, newn ni ganu ar yn heistedd. Just yr un pennill yma di o'n gallwn ni ganu o fwy nag unwaith yn gallwn. A mae'n gofyn i Dduw yn helpu ni i weld yr arglwydd Iesu Grist. A i weld o efo'n calon. Mae'n deud beth rhyfedd. Agor y llyged i weld yr Iesu, i mestyn o'i gyffwrdd. Ond da ni'n gallu cyffwrdd Iesu fan yma fel yna, de? Ond yn y calon, ni'n gallu deud wrth Iesu, Iesu, dwi eisiau just gafel yno ti. A dweud mod i yn dy garu di. Felly, newn ni gyd eistedd a newn ni ganu hwn efo yn gilydd. Arglwydd yn wir, da ni eisiau gallu dy weld ti'n fwy clir. O Dduw yn tad, da ni eisiau'r ysbryd glân agor yn meddyliau ni a llygad yn calon ni, fel bod ni yn gweld yn gwaredwr. I weld o yn ei harddwch, i weld o yn ei ogoniant, i weld o yn ei drigaredd, i weld o yn ei ras. A dyna di'n gweddi ni rwan, wrth i ni droi at dy air di. Gad i ni glywed dy lais di yn dangos i ni un mor rhyfeddol ydy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Reit, gawch chi fynd nôl i eistedd rwan. A dwi'n mynd i ddarllen y bore yma o Efengyl Ioan a phenod 11. Sorry chi. Mae yr arglwydd Iesu rwan, mae wedi bod am yn agos i 2 blynedd yn egluro ewyllus Duw, yn egluro trwy ddamhegion beth ydy gair Duw, a mae wedi bod yn gweithredu dro ar ôl tro mewn ffordd rhyfeddol i iachau gwahanol rai o afiechydon. A wedyn mae'n dod at ddigwyddiad mawr, ddigwyddiad rhyfeddol, rhywbeth ddigwyddodd ychydig amser cyn iddo fo fynd i Jerusalem am y tro ola. Ioan 11. Roedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Roedd yn byw ym Methania, pentref Mair a'i chwaer Martha,
a Mawrth oedd y ferch a eneiniodd yr arglwydd ag enaint a sychu draed a'i gwallt. A'i brawd hi, Lazarus, oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu. Mae dy gyfaill, Syr, yma yn wael. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Yn nawr roedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ac wedi clywed ei fod yn wael, arhosodd am 2 ddiwrnod yn y fan lle roedd. Ac wedyn, dywedodd wrth ei ddisgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl i Jwdea. Rabi, meddai disgyblion wrtho, gynnau roedd yr Iddewon yn ceisio dylabuddio sut y gelli di fynd yn ôl yno. Atebodd Iesu, ond nid oes 12 awr mewn diwrnod. Os yw rhywun yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu oherwydd y mae'n gweld golau'r byd hwn. Ond os yw rhywun yn cerdded yn y nos, y mae'n baglu am nad oes golau ganddo. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt, mae'n cyfaill Lazarus yn huno, ond yr wyf fi'n mynd yno i'w ddeffro. Dywedodd y disgyblion wrtho, arglwydd, os yw'n huno, fe gaiff ei wella. Ond at ei farwolaeth ef, yr oedd Iesu wedi cyfeirio, a weithai'n meddwl mae siarad am hun cwsg yr oedd. Felly dywedodd Iesu wrthynt yn blaen, y mae Lazarus wedi marw. Ac eich mwyn chi, yr wyf yn falch nad oeddwn yno, mwyn i chi gredu, ond gadewch i ni fynd ato. Ac meddai Thomas a elwyr Didymus wrth ei gyd ddisgyblion, gadewch i ni na i fynd hefyd i farw gyda gef. Pan gyrhaeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Roedd Bethania yn ymyl Jerusalem, rhyw 3 kilometr oddi yno, ac roedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu'n dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buas y ti yma, Syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n troi ata ti wedi darllen am ofid Martha a Mair. Wedi darllen am y tywyllwch yr ydyn nhw yn ei brofi yn y fan honno. A da ni'n troi ata ti o Dduw yn tad o fyd sydd yn gwybod llawer am dywyllwch. Wrth i ni glywed am yr hyn sy'n digwydd ledled y byd o Dduw yn tad, mae yna dywyllwch mawr i'w weld mewn gwahanol lefydd. A hyd yn oed yma yn ein bywydau ni o Dduw yn tad, yn bod ni'n profi cymaint o fendithion. Da ni hefyd yn gwybod rhywbeth am ofid, da ni'n gwybod rhywbeth am dywyllwch a weithio o Dduw yn tad, da ni'n cyfadde yn bod ni ddim yn deall. Da ni'n troi at ti a gofyn am oleuni am a goleuni fel petai'n hir yn dod. Ac felly y bore yma Dduw yn tad, da ni eisiau ti yn cadarnhau i ni. Da ni eisiau ti o Dduw yn tad mewn rhyw ffordd siarad efo ni. Oherwydd yr wyt ti'n y Dduw sydd yn oleuni pur a does dim tywyllwch yno ti. Rwyt ti'n dda, rwyt ti'n drygarog, rwyt ti'n ofalus o dy blant. Ac arglwydd, da ni am gael rhyw sicrwydd o'r newydd fod hyn yn wir wrth ni addoli efo'n gilydd. Felly, da ni'n troi ata ti yn cyfadde yn wir na da ni ddim yn heiddi i ti wneud hyn i ni. Da ni gyd wedi troi oddi wrth i ti, wedi crwydro yn ffordd yn hynny fel defed ar gyfeilior. Ond o Dduw tad, yn bod ni yn cyfadde fy'n bai, ac yn cyfadde nad oes gynddon ni ddim heiddiant ohono ni'n hynny. Eto, da ni'n disgwyl i ti ateb yn gweddiau oherwydd yr wyt ti wedi addo
yn Iesu Grist, dy fod ti yn mynd i fod efo ni. Dy fod ti'n mynd i yn gwylio ni, dy fod ti'n mynd i'n harwain ni, dy fod ti'n mynd i'n bendithio ni. Ac felly o arglwydd yn Duw, helpa ni y bore yma trwy dy air o sgwelid i fod yn dda. Da ni'n cyflwyno'r byd i ti yn ei angen, yn gweddio dar dy fendith ar y byd, ar y gwledydd hynny o Dduw'n Tad, lle mae rhyfel neu ddiargrynfau wedi ysgwyd y cyfan, ac yn gofyn am ddoethineb i arweinwyr y gwledydd, ond hefyd o Dduw'n Tad ar ei ti fendithio dy eglwys yn yr ardaloedd yma i'w thystiolaeth fod yn eglur iawn iawn. Da ni'n cofio Dduw'n Tad am y mannau hynny lle mae dy eglwys yn cael ei herlyd ac yn gweddio dros dy saint, y byddan nhw'n cael eu cynnal, y byddan nhw'n eofn eu tystiolaeth, ac y byddan nhw'n disgleirio fel goleuadau yng nghanol tywyllwch i cyfnod. Ac yma yng Nghymru, da ni'n gweddio am dy gymorth a dy fendith, i dy eglwys yn glad, ac yn unau fel dy bobl yn yr eglwys hon. Os oedden ni ddydd Mawrth yn dathlu dydd Gwyl Dewi ac yn ymfalchio yn Cymreicdod, da ni o Dduw'n Tad yn gwybod eto na tydi'n Cymreicdod ni ddim byd os nad wyt ti yn y canol. Felly tyrd i'n glad, cofia'n glad ben llywydd tirion. A cofia ni fel dy eglwys. Ddodd y gwaredwr wrth i ddisgyblion ni'n tro, na cofna braidd bychan. Rhyngodd bodd i'ch tad roedd i chi y deyrnas. A da ni'n gofyn o Dduw'n Tad am y sicrwydd hynny, dy fod ti efo ni wrth i ni edrych ymlaen y dyfodol, wrth i ni ddisgwyl yn gweinidog newydd i gyrraedd, wrth i ni geisio efo'n gilydd dy ddilyn di o Dduw'n Tad. Rhoi ni'r sicrwydd yn bod ni'n eiddo i ti a ti'n eiddo i ni. Felly clyw yn gweddi. So os baich arbennig ar galon unrhyw un y bore yma, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti. A hynny am bod ni'n hyderus yn dy ddaioni, yn hyderus yn dy allu i ysgwyddo pob baich. Felly clyw yn gweddi a derbyn yn diolch trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi ganon ni emyn efo yn gilydd cyn troi at y gair. Arglwydd, tyrd a llefara di. Chos mod i ffwrdd yn pregethu a dipyn, dwi'n siŵr pryd neswch chi ganu hon ddiwethaf, ond dwi'n wedi cael ei chanu ers dipyn. Felly, o'n i'n meddwl, dyma emyn i'w chanu cyn i ni droi at y gair. Ba arglwydd, tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein clonau'n ddofn. A traws newidiau ni ar dy ddelw ac ymlaen.
Dwi'n gwybod wrth i mi ddarllen yr hanes ne o yr arglwydd yn cael clywed bod Lazarus yn wael a bod Mair a Martha wedi anfon amdano fo ond erbyn i'r gwaredwr gyrraedd, mi oedd Lazarus eisoes wedi marw. Pan o'n i'n darllen hwnnw ac yn arbennig y cwestiynau ar y diwedd. Martha, wel, nid cwestiwn oedd hwnna ac i datganiad yn Ioan 11:21. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buase ti yma, Syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. Meddyliwch sut oedd hi'n teimlo fan yna. Meddyliwch sut oedd hi yn stryglan mewn gwirionedd. Tybed, ydych chi wedi bod mewn sefyllfa lle chi'n hoffi i rhywbeth ddigwydd, i Dduw symud mewn rhyw ffordd, cwbl oruwch naturiol. Neu dwi'n meddwl, bysen ni gyd yn hoffi rhywbryd gweld rhyw wyrth yn bysen ni. Gweld rhywun yn cael ei chau'n oruwch naturiol. Achos da ni'n meddwl bydde rhywbeth fel yna'n helpu'n ffydd ni yn bydde fo. Bydde fo yn dystiolaeth fydden ni'n gallu i ddefnyddio wrth geisio perswadio pobl i gredu yn y gwaredwr. Dwi'n cofio'n had i. Pan oedd o'n yr ysbyty, oedd o'n agos iawn at farw ac oedden ni cael rhyw sgwrs oedd hi'n sgwrs arbennig iawn, cyffwrdd â nifer o bethau. Ond un peth oedd yn had, mi oedd o yn Gristion pan oedd o'n blentyn, ond oedd o hefyd, oedd o hefyd yn wyddonydd. Hynny oedd wedi bod yn darlithio mewn ffiseg yn y brifysgol yn Aberystwyth. Ac wedi arddel ffydd pan oedd yn blentyn, ond dyma'n deud wrthai, byse fo di hoffi rhywbryd yn ei fywyd weld rhyw wyrth. Be mor braf fyse fo'n de? Ond gafodd o ddim. A da ni'n gwybod bod yna sôn am wyrthiau yn digwydd yn dyddiau ni, ond yn gyffredinol, da ni ddim yn gweld rhyw lawer ohonyn nhw. Da ni'n gwybod bod yna sawl enghraifft wedi cael ei ddangos i fyny fel enghreifftiau o dwyllo mewn gwirionedd a rhai'n honni bod yna rhywbeth wedi digwydd a nad oedd o ddim mewn gwirionedd. A da chi'n cael rhywun fel John Stott, pregethwr grymus, un o'r rai mwyaf dylanwadol yr 20fed ganrif, un y Gristnogion mwyaf dylanwadol yr 20fed ganrif. Dim tystiolaeth bod o'r ioed wedi profi gwyrth fel yna'n digwydd trwy i weinidogaeth. A rhai eraill, da ni'n gallu sôn amdano fo. Tydi gwirthiau ddim o petai nhw'n digwydd mor aml a hynny yna dyn. Ac ar y llaw arall, i rai pobl mae sôn am Iesu'n cyflawni gwirthiau chydig bach yn embarrassing. Dyna fel oedd hi pan o'n i'n tyfu, pan o'n i'n blentyn. Oedd yna bob math o ymgais i esbonio'r gwirthiau i ffwrdd. Yr eglwys foredd ar ei ddyfeisio'r storïau yma mwyn i bobl mewn oes ofergoelus fedru credu ac yn y blaen. Dyna oedd rhai yn deud. Neu oedd yna rhai eraill, dwi'n cofio yn sôn am fwrw allan gythreiliad, yr hanesion am Iesu'n bwrw allan gythreiliad. Wel, da ni'n credu mewn cythreiliad yn y dyddiau ni. Rhyw afiechyd seicosomatig oedd hwn, a pan ddoth Iesu a gorchymyn o'i blaen, oedd o fel rhyw dric seicolegol oedd yn golygu bod nhw'n cael ei ryddhau o'r peth yma oedd yn ei blino nhw. A wedyn wrth gwrs, y clasur ges i pan o'n i yn 8 oed yn yr ysgol. Hanes Porthu'r 5,000. Rhyw fachgen bach yn dod â'i bicnic allan. A wedyn, pobl eraill oedd efo picnics yn gydd, ond dim eisiau dangos rhag ond bod nhw'n gorfod rhannu. A wedyn, wrth weld y bachgen bach yn dod, oedd yn mynd embarrassed, a dyma pawb yn dod â'i picnics allan, a oedd pawb yn cael digon o fwyd. Ond i fyddai'n gymaint haws i ni
i egluro i fyd mewn oes swyddonol fel yn oes ni, heb bod ni'n cael y straeon ffantastig yma am wyrthiau. Ond na, mae'r hanes yn mynnu fod Iesu wedi cyflawni gwyrthiau. Bod o ymhlith bethau eraill wedi bod yn gyfrwng i bobl ddall gael ei golwg, i wahangleifion gael ei glanhau, i bobl y meddiant cythreiliad gael ei rhyddhau, a hyd yn oed i rai a fe farw gael ei codi yn fyw. Be da ni'n gwneud o hyn? A be da ni'n gwneud o'r ffaith fod yn adegau wedyn pan da ni ddim yn gweld gwyrthiau? Pan da ni ddim yn gweld pethau fel hyn yn digwydd yn yr un ffordd. Pan bod Duw weithiau fel petai'n gweithio yn y ffordd o'r uwch naturiol hyn, a dro arall, di o ddim. Be di pwrpas y gwyrthiau? A felly, da ni am edrych, wel, da ni am sôn am hanes Lazarus, ond sawl gwirth arall felly ynde. Ond da ni dechrau fan yma, oedd Lazarus a'i ddwy chwaer yn byw yn Bethania, pentre hebod ymhell o Jerusalem. Ryw 3 kilometr medde Beibl Cymraeg Newydd. Yn y wlad yma, da ni dal i ddefnyddio milltiroedd, ond rhywsut oedden nhw wedi penderfynu mae kilometre oedden nhw'n mynd i ddefnyddio yn y cyfeithiad yma. Oedd y tri yma, Mae'r Martha a Lazarus, oedden nhw'n ffrindiau agos i'r gwaredwr, oedd o a meddwl mawr ohonyn nhw, a oedden nhw a meddwl mawr o'r arglwydd Iesu Grist. A mae yna fwy nag un hanes amdanyn nhw does. Mair a Martha, efo Martha'n drafferthus yn paratoi bwyd, a Mair jyst neistedd o straed gwaredwr. Ond dyma Lazarus yn mynd yn sal. Ac iddyn nhw alw am help yr arglwydd ar efo ddim ymddangos mewn pryd. Yn wir, pan glywodd o fod Lazarus yn wael, yn edrych na brysio yno, mi arhosodd o am 2 ddiwrnod extra lle oedd o. 2 ddiwrnod ychwanegol cyn mynd ati i deithio draw i weld y sefyllfa. Felly beth sy'n digwydd fan yma? Pam nad yw'r gwaredwr yn camu i mewn i'r sefyllfa? Da ni, wrth gwrs, yn gwybod y stori, da ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond i Martha a Mair yn yr argyfwng yma, mae'n rhyw feddwl pam na ddaru fo ddim dod. A mae'r datganiad yma sydd bron yn gyhyddiad yn dydi. Tasa ti di bod yma, ni biasef ym mrawd a di marw. Mae o leiaf yn gwestiwn pam na nes ti gyrraedd mewn pryd a gwneud rhywbeth. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod, os newch chi weithio'r peth allan, arhosodd o 2 ddiwrnod, erbyn iddo fe gyrraedd, oedd Lazarus wedi bod yn farw 4 diwrnod. Hyd yn oed so Iesu wedi dod yn syth, bys o'n dal yn rhy hwyr yn cyrraedd. Ond gadwch chi ni drio meddwl am hyn, a meddwl am y gwirthiau'n gyffredinol. A'r peth cyntaf, o'n i'n sôn wrth y plant bod arwyddion yn helpu ni. A mae'r gwirthiau yn arwyddion. Mae'r gwirthiau gyflawnodd y gwaredwr fod deud rhywbeth wrtho ni. Ba Ioan wrth adrodd hanes y wyrth gyntaf troi dŵr yn win. Gwnaeth Iesu hyn y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. A be mae'n dweud wedyn ydy amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Mae gogoniant yn thema fawr yn Efengel Ioan. Daeth y gair yn gnawd a phreswylion yn plith yn llawn gras a gwirionedd, a gwelsom ei ogoniant ef. Medde Ioan ar y cychwyn, da ni wedi gweld ei ogoniant, a dyna mae'n wneud yn yr Efengel, mae'n dangos allan gogoniant y gwaredwr. Ac wrth gwrs, mi oedd y pethau oedd y gwaredwr yn ei cyflawni'n rhyfeddol. Yn pwyntio at y ffaith fod Iesu'n fwy na ryw gonsuriwr yn gwneud rhyw driciau neu ryw ddyn clyfar. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae'r gwirthiau, maen nhw'n arwydd o pwy ydy yr arglwydd Iesu Grist.
Nicodemus yn dod ato fo min nos. Efo cwestiynau ac yn y blaen, ond rhywsut mae o yn meddwl, wel reit, sut fedra i gyfarch hwn. A Rabi fe wyddom i ti ddod at am yn athro oddi wrth ddiw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud, ond i bai fod Duw gyda gef. Oedd Nicodemus, oedd ymlith y Pharisëed, oedd yn griw, oedd yn codi cwestiynau'n gyson am yr arglwydd. Ac eto, oedd o wedi gweld, mae rhywbeth am hwn yn ymwyntio fi at Dduw. Mae rhywbeth am y ffordd mae hwn yn gweithredu. Oedd wedi troi dŵr yn win. Oedd yn gallu tywel y storm ar y môr. Efo gair oedd yn gorchymyn i'r ysbrydion aflan a weithio nefyddhau iddo fo. Oedd yn gallu cyffwrdd gwahangleifion, a pan oedd rhywun yn cyffwrdd rhywun efo'r gwahanglaeth y peryg oedd, byddech chi'n cael eich infectio, byddech chi'n cael eich llygru gan y gwahanglaeth. Ond pan oedd Iesu'n cyffwrdd gwahangleifion, nhw oedd yn cael ei iachau. Mae'r peth yn rhyfeddol. Yn lle bod ei chlwyf hwyn i lygru fod, roedd ei gyffyrddiad o'n ei iachau nhw. Ond na rym rhyfeddol ar waith yn y person yma. Oedd o'n pwyntio at y ffaith fod Iesu'n fwy na jyst rhywun gyffredin. Ond gyda grym ac awdurdod, mae cyfrifoldeb mawr yn dod hefyd. Doedd hi ddim jyst yn fater fod Iesu efo grym rhyfeddol yn agos. Oedd y ffordd oedd o'n defnyddio'r grym hwn eto'n pwyntio at ei ogoniant. Hynny di, oedd o'n defnyddio'r grym i leddfu poen, oedd efo cydymdeimlad yn doeth efo rhai oedd yn dioddau. Rhowch rym yn nwylo rhywun fel Pwten, a mae'n defnyddio fo i wthio ei hunan ymlaen, i ehangu deyrnas o. Rhowch rym i ryw hogyn ar yr iard yn yr ysgol, a mae'n defnyddio'r grym i fod yn fwli, i ddangos i awdurdod, i ddweud mae fod i'r brenin yn yr iard. Ond beth, wel, chi'n gofio hanes y ddau ddyn dall yn y tu allan i Jericho, yn ceisio tynnu sylw'r gwaredwr a'r dorfan dweud, ei, byddwch ddistaw, siwan. Ond maen nhw'n gweiddi yn uwch, a mae Iesu'n dod, a be mae'n dweud, tosturiodd Iesu wrthynt, a chyffyrddodd a'i llygaid, achos nad ei golwg yn ôl yn y fan. Oedd y person arbennig yma, oedd na rhywbeth amdano fo, oedd yn golygu bod yn ymddwyn yn wahanol i bobl eraill. Y wraig weddw o Nain, oedd Iesu yn dod at y pentref yma, a dyna lle oedd na brosesiwn yr allan a'r wraig weddw wedi colli gŵr, a rwan wedi colli hunig fab ac oedd yn dod i gladdu'r mab. A be fydde yn digwydd iddi hi, oedd hi'n ddiamgeledd llwyr. A pan welodd yr arglwydd hi, tostyri oedd wrthi a deud, paid â gwylo. Rwy'n mynd at yr elor. Cyffwrdd yr elor a deud wrth y corff marw yma, cod. A dyma fo'n codi'r bachgen yn fyw. Hynny di oedd y ffordd oedd Iesu'n defnyddio ei awdurdod yn pwyntio at ei ogoniant yma. Dyma chi rywun oedd yn gallu gorchymyn y gwyntoedd. Dyma rywun oedd yn gallu rheoli'r cythreiliad. A mae'n defnyddio i rym yn ytrach nag i gael pawb arall i lawr, mae'n defnyddio i rym i dostyrio wrth y gwan a'r difreintiedig. A'r gwahanglwyfus yn dod at Iesu a dweud, os mynnu, gelli fy nglanhau. A'r arglwydd bron yn synnu, ti'n gofyn i fi os dwi isio? Dyma un wedi dod oddi wrth y Dduw sydd yn drigarog a graslam. Dyma fab y goruchaf. A'r peth oedd yn rhyfeddol am hwn oedd
Doedd lle nag amser ddim yn cyfri Iesu fel y gymau o i ni yna. Rhai o wyrthiau'r gwaredwr yn dangos nad oedd cyfyngiad ar ei awdurdod. Dyma ganwriad yn dod at Iesu a dweud mae gen i was a mae o'n wael a dwi'n ofni bod yn mynd i farw allu di wneud rhywbeth. A dywedodd Iesu wrtho fydd o fi i'w iachau a tebodd y canwriad, Syr, nid wyf fi deilwng i ti ddod o dan fy nho, ond dywed air yn unig, a chaiff yng ngwas ei iachau. Dyn sydd dan awdurdod rwyf yna eich anifilwyr dan a byddaf yn dweud wrth hwn dos ac fe ha, cwrthyn arall tyrd ac fe ddaw ac wrth yng ngwas gwna hyn ac fe gwna. A doedd dim rhaid i Iesu fynd yno, oedd y canwriad wedi gweld. Dyma un sydd efo'r fath awdurdod, bod o filltiroedd i ffwrdd oedd yn gallu gorchymyn a byddai was o yn cael ei achau. Doedd lle ddim yn cyfri hwn fel y gymau o i ni. Rhaid i fi fynd at y meddyg. Rhaid i fi gymeryd y tabledu neu'r ffisig. Rhaid i fi fynd at y llawfeddyg iddo fo yn rhy ni. Ond yma Iesu o bellter yn gallu gorchymyn. Ac amser. Cofio Jairus yn dod at y gwaredwr. A dyna lle oedd ei ferch o'n wael ac oedd amser yn bryn ac oedd Iesu wedi bod ffwrdd dros y môr ac oedd wedi bod yn chwilio amdano fo. A dyma Iesu yn dod nôl ar gwch ac oedd yna dyrfa yna. A tyrd, plis, mae merch i mor sal. Oedd yna'r y ffordd dyna lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn hamddenol bron yn stopio, achos oedd yna wraig, oedd efo diferlif gwaed, wraig oedd yn gweidi a ddim yn gallu stopio'r gwaed. Dyma'n cyffwrdd mantell y gwaredwr i gael ei achad. Yr arglwydd yn stopio, a Jairus yn dal i boeni, be am fy merch i? Mae hon yn well, tyrd at fy merch i. Ond oedd amser ddim problem. Ac bod gweision Jairus wedi dod a dweud, too late, too late. Na, doedd o ddim yn rhy hwyr. Yr arglwydd yn gallu bron tynnu amser nôl ac estyn i lawr trwy farwolaeth a dweud cod y mechan ni a codi merch Jairus yn fyw. Neu Lazarus, 4 diwrnod. Oedd na ryw gred o gwmpas gan yr Iddewn ar y pryd hynny, oedd pan oedd rhywun yn marw, mi bydd ei hysbryd nhw rhyw sydd yn hofran o gwmpas y corff am ryw 4 diwrnod, yn y 4 diwrnod fydde fo wedi mynd. Ond na, 4 diwrnod. A'r arglwydd yn gallu gael o allan, Lazarus, tyrd allan o'r bedd. Amser. Lle, dyma fab Duw y goruchaf. Yr un fedre ddeud bellach ymlaen wrth i ddisgyblion, rhoddwyd pob awdurdod yn fy nwylo i. Os di hyn yn wir, pam felly na tydi Iesu ddim yn gwneud mwy o wyrthiau? Pam felly bod ni'n gweddio? A di'n gweddio ni ddim y bod nhw'n cael ei ateb weithiau. Wel, mae'n adegau pryd nath Iesu ddim cyflawni gwirthiau. Un ohonyn nhw oedd y gwaredwr yn yr anialwch. Oedd wedi cael ei yrru yno gan yr ysbryd glân. Oedd o wedi bod heb fwyd am 20 diwrnod a daeth chwant bwyd arno, medd y Beibl. Dyna chi understatement. Da ni weithiau, mae cynion hwyr yn dod, dwi eisiau bwyd. Ond na, 20 diwrnod heb fwyd, a dyma lle oedd y peth bron yn troi yn obsesiwn lle fydde fo'n breuddwydio am fwyd. A'r diafol yn dweud, os mab Duw i ti, dywedodd y cynnig hyn am droi'n fara. Come on, ti di mab Duw, gna'r wyrth. Ond mae gwaredwr efo ateb arall, na, dwi'n mynd i wneud gwirth.
A mae'n ysgrifenedig, nid ar fara neu unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Oedd yna rhywbeth arall ar waith yn nghalon ac y mywyd ac y meddwl y gwaredwr. Oedd ganddo fo bwrpas mwy i'w ddyfodiad na jyst ateb rhyw chydig bach o broblemau fel chwant bwyd, anawsterau o ddydd i ddydd. Oedd yr arwyddion hyn i gyd yn paratoi ar gyfer y wyrth fawr roedd o am ei chyflawni. Oedd pob un i chaodd Iesu yma ar y ddaear, mynd i orfod wynebu gweili eto yn doedd. Byddai'r gwahanglwyfus yn colli ei nerth. Byddai'r cloth gafodd ei hiachau ryw ddwrnod yn ffeindio bod nhw'n methu codi o'r gwely. Byddai'r myd yn rhy wan i ddeud gair. A byddai dydd yn dod pe byddai rhaid i Martha a Mair a Lari unwaith eto am Lazarus. Dyna'r broblem efo'r byd a'i gyflwr ynddo. Fe ddydodd Iesu wrth y wraig yna, wrth ffynon Jacob. Bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Tydi achau eu corff rhywun ddim yn mynd i ateb yn gwir broblem ni nadi. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Oedd na adeg arall pan nath yr arglwydd wrthod cyflawni gwers. Oedd o tu allan i Jerusalem. Oedd o'n hongian ar groes. A dyma'r Phariseaid yn dod ato fo. Ac yn gofyn iddo fo. Be ti'n mynd i wneud? Wyt ti'n mynd i gyflawni gwers? Chi'n cofio'r Phariseaid yn dod at yr arglwydd Iesu ac yn gofyn iddo fo am arwydd. Dwi bob amser yn rhyfeddiad hyn, oedd wedi cyflawni'r holl wyrthiau ac oedden nhw'n dal i ddod dangos i ni arwydd. Ond ateb y gwaredwr i'r Phariseaid oedd cenhedlaeth regionus ac aniwiol sy'n ceisio arwydd. Eto ni roddir arwydd iddi, ond arwydd y proffwyd Jona. Roedd fel y bydd Jona mol y morfil am 3 diwrnod a thair nos. Felly bydd mab y dyn yn yfnder y ddaear am 3 diwrnod a thair nos. Ie, dyna ddigwyddodd ne. O Jona yn ffoi oddi wrth Dduw, doedd o ddim eisiau cyflawni a wyllus yr arglwydd i fynd draw i Nineve i bregethu, a dyma'r storm yn dod. A Jona'n sylweddoli yr unig ffordd mae hwn yn mynd i, y storm yn mynd i stopio bod bywyd y morwyr yn mynd i gael ei achub ydy, mod i'n cael yn haflu i'r môr. Mae'n mynd i'r môr, llyncu gan forfil neu bysgodyn mawr, a wedyn ar ôl 3 diwrnod y trydydd dydd cael ei chwydu fyny. Doedd bod broffwyd ddim bob amser yn job neis iawn, cael ei chwydu fyny ar draeth. A Iesu'n dweud, ie. Felly, mae mab y dyn yn mynd i gael ei roi yn y bedd ac ar y trydydd dydd i gyfodi yn y fyw. Dyma'r wyrth oedd Iesu'n dweud, bydd rhaid i chi gredu ynddo fo. A dyma lle mae gwir bwrpas a gwaith Iesu'n dod i'r amlwg. Dyma os maen nhw'n chi lle roedd Ioan yn gallu dweud yn y pen draw, gwelsom ei ogoniant ef. Gogoniant megis yr unig ganedig yn dyfododdi wrth y tad. Ar y groes dyma ei elynion o'n ei herio fo. Achub dy hun os mab Duw i ti. Yr union eiriau bron oedd Satan wedi ddefnyddio. Achub dy hun os mab Duw i ti, a disgyn oddi ar y groes. Ond nid y wyrth o ddisgyn oddi ar y groes nath yr arglwydd ddefnyddio. Ond y wyrth o godi'n fyw o'r bedd yn goncwero'r marwolaeth ar y trydydd dydd. Ac wrth iddo fo gyfodi, oedd o'n dod efo addewid yn ei law. Yr addewid roddodd o i Martha. Pan oedd hi'n dweud, tas a ti di bod yma, sef o'm di marw.
Mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu o fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu o fi, ni bydd marw byth. Chi'n gweld? Nid yr yw was bach i sortio'n problemau bach ni ydy yr arglwydd. Nid rhyw fformula hyd ydy gweddi pan fyddwn ni mewn anawsterau, rhyw fformula i gael osgoi poen a tharfferthion y byd. Mae'n y bwrpas mwy i'r cyfan. Y bwriad ydy bod ni'n cael gweld gogoniant Duw a gogoniant ei fab o yn ei gyflawnder ryw ddydd. Ac oherwydd hynny, yr un wyrth ddylen ni fod yn wynebu pobl efo fo. Ydy nid bod ni'n gallu dweud, o, ni mewn gwasanaeth a dyma'r arweinydd yn gweddio dros rhywun a dyma nhw'n cael ei achad. Na, yr un wyrth fawr da ni fod gallu dweud wrth y byd amdano fo ydy fod yn harglwydd ni yn un o'r drindod sanctaidd, y gair tragwyddol, y mab, a'i fod wedi dod i'r byd, fod wedi cymeryd yn beie, fod wedi talu'r pris ar y groes a fod wedi atgyfodi y trydydd dydd yn goncwero'r angau. Ac ie, da ni'n cael mynd â'n gofalon ato fo. Da ni'n cael mynd â'n problemau ato fo. A weithiau mae bosib iddo yn gweithredu yn oriwch naturiol i achau. Weithiau mae'n bosib iddo'n gweithredu mewn ffordd gwbl naturiol. A byddwn ni'n cael yn harbed o ryw sefyllfa. Mae Duw yn gweithio mewn gweithio, mae'n gweithio yn ei ragluniaeth. Mae'n gweithio mewn ffordd, wel, trwy reolau natur yn dydy. Felly mae gynddon ni feddygon sydd yn gallu dod a rhoi help i ni iachau, i ni gael yn iachau, ac yn y blaen. A weithiau, fydd o'n oedi. Fel y gnas efo Lazarus, mwyn ei ateb gwell. Weithiau bydd o'n oedi yn llwyr yn y byd yma. Yr ateb gwell mae'n rhoi ydy bywyd tragwyddol. Chi'n gweld, gai roi o fel hyn. Mae ganddo ni hawl i ddod â'n anghenion at Dduw. Ond ys ganddo ni ddim hawl i ddeud wrth Dduw, os nag o ti'n gwneud hyn, dwi'n mynd i bwdi efo ti, dwi'n mynd i droi cefn arna ti. Cofi siarad efo Sam Olbury. Rhywun sydd ag atyniad at ddynion yn ytrach na merched. Ond mae o'n Gristion a mae wedi dweud, wel, dwi yn mynd i fyw yn ddibriod yn oes dwi ddim yn mynd i roi fewn i'r teimladau yma sydd gynddai a'i gweithredu nhw yn gorfforol felly. Mae pobl yn dweud wrtho fo weithiau, o ti'n mynd colli allan, ar gael perthynas fel mae pobl eraill yn gael. Ac ateb Sam Olbury ydy, na, does neb ohono ni yn mynd i golli allan ar unrhyw beth wrth i ni roi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fel pan o'n i yma trwy'r weitha'n pregethu, di'r cystydd fan yma ddim i'w gymharu ar gogoniant sydd i ddod. Da ni'n cael ymrgoi ultimatum i Dduw, ond da ni'n gwybod bod Dduw'n dda, bod Dduw'n drigarog. A weithiau beth sydd yn digwydd ydy da ni'n dod â'n anghenion ato fo, a mae'n dweud, na, dim rwan. A da ni gorau pwyso mwy arno fo, a mwy arno fo. A weithiau mae o'n dod, a mae'n rhoi i ni beth da ni'n gofyn amdano fo.
A da ni'n gallu dweud diolch Arglwydd am fod yn drigarog. Ac am weld fy angen. Ac am ateb yr angen yma. A weithiau mae'n dod ato ni a deud, nid dyma sy'n mynd i wneud lles i ti yn y pen draw. Ond mae gennau fendithion dir i ar dy gyfer di. Llawenydd di ben draw ar dy gyfer di. Yn rhagwyddoldeb. Just trystia fi. Pam bod Duw ddim yn cyflawni gwirthiau, byddai gwirthiau ddim lles i ni. Byddai gwirthiau ddim lles i ni. Os ydy o'n mynd i fod yn lles i ni, yna mi ddigwyddith o. A mi gewn ni ofyn iddo fo wneud pethau. Ond yn y pen draw, yr un wrth yma gofyn i ni gredu ynddi, ydy fod wedi danfon ei fab i'r byd, i fod yn iawn am yn pechodau ni, ac wrth ddod i'r byd, bod o wedi agor y drws i ni brofi llawenydd a bendith a gogoniant tragwyddol, wrth weld i ogoniant o. Beth am i ni ganu emyn efo yn gilydd, cyn troi at fwrdd yn Harglwydd. Fri yn dy nefoedd, clyw ein cri, pob gras a dawn sydd yno ti, nac oed anhwyd y deyrnas fawr, o ddiwyn i'r par lwydd yn awr, tyr efo'r fendith sydd gyda ti ar yn cyfer ni heddiw. A gad i'r fendith yma beri bod y deyrnas di'n llwyddo. Ni daeth o'n cof dy wirthiau gynt, y sanctaidd dan ar byw i olwynt, gwirth dydd y Pentecost. Gwyn fyd na ddeunt eto i lawr o ddiwyn i'r par lwydd yn awr. Gwel a oes yno'n bechod cudd. A maddau yn ychydig ffydd. Oedden ni'n canu cyn dechrau bregeth, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Na'r gwaith yna. Tyna y pechod yma allan. Maddau yn ychydig ffydd. Mwy yw dy ras na'n beia mawr o ddiwyn i'r par lwydd yn awr. Gad i ni weld y wedd. Ni ewelsom i ogoniant meddion. Gad i ni weld y gogoniant. Gad i ni weld y wedd a byw. Gad wybod mai tydi sydd yw. Gwisgoed o ogoniant mawr o ddiwyn i'r par lwydd yn awr. Wel, da ni'n cael posio at fwrdd ein Harglwydd unwaith eto. At yr arwydd mawr ynde. Yr arwydd rhyfeddol yma nath y gwaredwr ei roi i ni. Wrth ddod, da ni'n ymwybodol
Ond hangen mawr ni ydy nid iechyd corfforol, nid ateb yn anghenion emosiynol neu'n anghenion gwahanol. Yr ateb mawr da ni angen ydy ateb i un gwrthryfel a'r berthynas yma rhyngddo ni a Duw sydd yn cael ei thorri gan yn beiau. Ac o mor rhyfeddol ydy'r ateb. Mor ogoneddus ydy'r ateb. Yr arglwydd ei hun wedi dod a gwisgo yn beiau ni. Dwi'n gwybod wedi sôn am hwn yn ddiweddar. Dwi'n yn meddwl mod i wedi sôn fan yma'n ddiweddar amdano fo, ond un tro ni yn Aberystwyth, o'n i yng nghartref yn rhieni, o'n i'n pregethu yn yr Eglwys Efengylaeth yn y nos, a cyn yr Oedfa nos, cyn i fi gychwyn allan, oedd dad wedi mynd i'w gapel o yn y nos. A ffeindes i bod so y ddau ohonon ni efo siaced lwyd, oedd o wedi cymryd siaced yn siwt i efo fo. A oedd rhaid i fi gymryd siaced i siwt o efo fi. Trwy dragared, oedd ymhregaeth i ddim yn ymoced yn siaced i felly ynde. Cyfnewid gwisg. Crist i cymeryd yn gwisg ni o aflendid. A ni'n cael i wisg o. I wisg berffaith, gyflawn. Ac a'r fath bris o wisgo yn uniform ni. Yn cael i ddal a cael ei groesoelio a'i ladd. Chynniweddio. O Dduw yn tad, da ni'n dod gyda fron. Yn rhyfeddu o Dduw yn tad. Dy fod ti wedi'n caru ni yn y fath fodd. Does na'm cariad mwy na hyn i'w gael trwy holl hanes y bydysawd. Da ni'n diolch i ti fod yr hwn na wnaeth bechod wedi cael ei wneud yn bechod drosom ni. Mwyn i ni gael yn gwneud yn gyfiawnder Crist ynddo fo. Da ni o Dduw tad yn rhyfeddu bod ni wedi cael yn gwisgo i gyfiawnder. A dy fod ti y bore yma'n gwylio dy blant ac yn gweld ni yn hardd. Yn deud amdano ni, hwn yw fy annwyl fab, ti di fy annwyl blentyn i. Dwi'n fodlon yna ti. Arglwydd, da ni'n cyfaddau gyda fron o'r newydd yn beiau. A da ni'n gofyn i ti eto y bore yma roi sicrwydd yn ein calonnau yn bod ni'n eiddo i ti trwy Grist. Diolch am y bara, yr arwydd o'r corff wedi dorri. Diolch am y gwyn, yr arwydd o'r cyfamod sydd wedi cael ei selio â gwaed. Gwaed purlan dy fab. Helpa ni rwan i fwynhau dy faddeuant di. Nid mewn ffordd ryfygus o Dduw tad mewn rhyw ffordd ysgafn, ond i fwynhau'r maddeuant ac i nofio yn y maddeuant hwnnw wrth i ni gofio eto dy gariad sydd ato ni. Clyw ni trwy Iesu Grist na arglwydd. Amen. Yr arglwydd Iesu nos y Brydychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd, a dywedodd cymerwch, bwytewch hwn i fy nghorff yr hwnna dorri'r trwsach. Newch hyn cof amdanaf. Yr un modd wedi swperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn cyfnefyr gwaith bynnag ar y fach, cof amdanaf. Canis cynnifyr gwaith bynnag y bwytach y bara hwn ac yr yfach y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd, hyd o'n i ddelo. Gai ofyn
Dafydd ac Erin, ddwch chi ymlaen i rannu'r elfennau, cymerwch y bar ar gwyn a'i cadw nhw a gawn ni gyd gymuno efo'n gilydd. Os ydych chi'n mynd siŵr o'ch perthynas a'r gwaredwr yna, gadwch chi'r bar ar gwyn fynd heibio. Ond gofynnwch ar ei ddew. Wneud i gariad mor werthfawr yn eich golwg fel na fedrwch chi wneud dim byd ond syrthio ar ei drigaredd o. Tra mae'r elfennau cael eu rhannu, mi ganon ni emyn efo yn gilydd. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dy angau loes. Bryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ddo i gyd.
Wedi siaperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn cynifer gwaith bynnag ar yfach, cof amdana. Gawn ni yfed o'r cwpan. Mae fi yw bara'r bywyd, medd yr arglwydd. Gwrth i ni fod wedi cymeryd y bara yma o ddiwn tad, da ni hefyd trwy ffydd wedi nieithu'n hunain ar arglwydd Iesu Grist a phwyso ar ei dregaredd o. Hwn yw gwaed y cyfamod newydd, medde Iesu. A da ni'n pwyso ar y cyfamod, yr addewid nes di i dy fab. A byddai pawb o fyddai'n credu ynddo fo, yn cael bywyd tragwyddol. Lle trigger hawrth o'n i rwan. A gad i ni adael y lle hwn yn ymwybodol o bresenoldeb yr ysbryd yn ein bywydau. Bod y nerth di ar waith ynddo ni. I ni fedru rhyfeddu mwy ddydd ar ôl dydd at ogoniant yr unig anedig ddanfonwyd oddi wrth y tad yr yn mwyn. Bydda di ras yn harglwydd Iesu Grist, ac gyda gariad i o dad ac i gymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.